Dosa syirik pun amphon meunyoe tobat. Allah peugah lam Al-Quran, "Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Allah hana neupeuamphon dosa syirik dan neupeuamphon dosa nyang kon syirik man yasha. Nyan ayat nyan geubicarakan tentang keu Allah neupeuamphon dosa keu ureuëng nyang hana tobat. Na Allah teukeudi tanpa geutobat singoh neupeuamphon. Na kemungkinan amphon. Walaupun hana geutobat. Tetapi Allah na meujanji, dalam posisi hana tobat nyan, meunyoe syirik hana neupeuamphon. Sina sidroe ureuëng inoe ka maté hana geutobat. Nyan hana jitaponis, nyan ka asoe neuraka nyan. Karena Allah na peugah neupeuamphon cit, sebab macam-macam keu ureuëng nyang maté hana tobat. Walaupun na janji seksa pih na, tetapi juga na hamba-hamba nyang neupeuamphon. Maka geupeugah teuk, "Wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih." Ureuëng nyang maté hana geutobat daripada dosa, nyan bék taponis geuh nyan asoe neuraka. Terserah Allah. Iyasya yaghfir wa iyasya yu'adzib. Ha. Jadi bék taponis nyoe. Tetapi nyoe maté lam syirik, nyan ka meujanji Allah hana amphon. Tapi nyoe kon teung syirik lam udeb, dudoe geutobat, geumeuiman lom. Nyan cit wajéb. Kon sah, cit wajéb meuiman lom. Watée ka geupeuwajéb, ka geupeugah, "Eh, sah." Kon sah. Meunyoe hana geumeuiman lom, nyan nyang payah keunong hukuman. Tobat, cit wajéb. Yaitu kembali beriman kembali. Sah, pasti sah. Dosa, nyan keu payah tobat. Sembahyang syariat, sembahyang tarekat, sembahyang hakikat, ha? Nyan keu syariat nyan keu meucé bak sembahyang tu. Le that syariat jih, kemudian sembahyang. Cuman beda tingkatan. Sembahyang syariat tetap jih. Nah, karena meunyoe syariat nyan sebenarnya jih konsep. Meunyoe tarekat, taamalkan sesuai ngon konsep. Meunyoe hakikat, ka trok bak tujuan amalan. Ha, tujuan amalan. Persis lagée tanyoe jak. Tanyoe geupeugah, tanyoe jak, jak cok mutiara lam laôt. Phon tateupeue na mutiara. Dan cara cok mutiara, tateupeue cara. Tateupeue na dan tateupeue cara jak cok. Tapi hana tacok lom. Dudoe ka tabergerak tanom. Nyan ka tarekat. Meunyoe nyang phon syariat. Watée ka trok keudeh bak mutiara, nyan ka trok geukheun bak hakikat. Meunyoe na ureuëng sembahyang, sembahyang syariat, nyang sembahyang syariat, atau ibadat syariat, nyang keu ibadat nyang surah sagai, beuntuk sagai tu. Tapi gobnyan hana trok beulagée bak ahwal tu. Bak ahwal atau ilmu hal. Ha. Nyan ilmu hakikat nyang meusangkut hakikat, atau trok hakikat, nyan hana bahai. Meunyoe na ureuëng jak bahai hakikat, nyan tanda kon. Sabab hakikat nyan adalah sesuatu yang dirasakan atau zuki. Atau zuki. Kon ilmi, kon sekedar teupeue jih, tetapi jih zuki, zuki nyoe ata tarasa. Tajak bahai ata nyan persis lagée geutanyoe jak bahai meukawen bak aneuk miet. Nyan leubeh aneuk miet ureuëng bahai ngon aneuk miet jih. Ha, tengok aneuk miet hai kiban lé meukawen, gak bahai bak aneuk miet. Nyan Meunyoe aneuk miet jih takheun aneuk miet, nyan ureueng bahai nyan, nyan hana wara. Masa bak aneuk miet geubahai tanyan. Jih preh até trok droe tu'oh singoh. Nah, jadi nyan han jeuet that tabahai ata nyan. Makin tabahai, makin hana muphom. Brat tabahai lom, brat jiôh aju hana muphom. Tu'oh bahai kiban lé meukawen bak aneuk miet nyan. Pat seunang meukawen bak aneuk miet tabahai. Ci cerita, andok itu'oh deungoe. Oh, ka muphom, ka muphom. Nyan dah lai peugah ka muphom kon dia. Ha, muphom ya. Sabab jih nyan kan ata ileumèe peugah nyan, ileumèe rasa. Ha. Ileumèe suki, bèk tabahai dah. Aurat perempuan ureueng inong nyang ajnabi, jih dua boh pendapat. Yang pendapat yang kuat dan ihtiyat, yang di luar sembahyang seluruh. Seluruh tubuh. Ha. Meunyoe pendapat saboh teuk selain muka dan paleuet jaroe. Tu ihtiyat maka tutup seluruh tubuh. Maka ureueng pakai cadar nyan leubeh sempurna. Meunyoe tadong di pendapat hareuem buka wajah di luar nyan, ureueng nyan ka pasti hana hareuem. Meunyoe ureueng nyang buka nyoe, ka keuh, ya, di pendapat nyang mukabil jih. Nyang peugah dia buka, yang aurat selain muka dan telapak tangan. Selain aurat mandum.